kubwera kupatuka maola amene takhala tikukhala maoterewa. Mukhalenso ndife amene tili maola awawa amene tikugawana mawu anu. Inde mukhale nafe mu dzina la Yesu Khristu tikusokera mzimu wanu tikupera ife tonse. Inde mwapo kutilimbikitsa mkati mwa mitima yathu. Yesu Khristu tapensa ndi chikhulupiriro. Amen. Chabwino, pamutu umenewu umene ndimafotokozera kuti ma Adamu awiri atikhale tikuyang'anirabe makamaka pakupitiriza kufufuza vuto lenileni la munthu komanso kuti tikhoza kukhala bwanji tsopano mu moyo wa Yesu Khristu. Ndakuti tiona vuto la munthu kachikena komanso munthu amene ali mwa Khristu. Ndakuti no ulendo uno tikhale tikumvetsetsa kuna kuti kuchokera pa ma Adamu awiriwa kuti kodi zimene zikufuna kutanthauza chani ma Adamu awiri, komanso kodi ifeyo mbali ino imeneno tikhoza kukhalamo titatha kuzindikira kuna kuti ma Adamu awiriwa akuyimirira chani. Tikhoza nokuona nokuna kuti mbali imene tikuyenera kukhala ndi mbali iyi, komanso kukhala pa mbali imene tikuyenera kuti tamvetsetsapo chinthu china chake chimene tikhale tikukambirana mkatikati mwa phunziromo. Choncho kukambirira kwathu sindikudziwa ngati pangapezeke ndithangata kuwerenga nawo ma vesiwa chifukwa papa ndili ndi baibulo nde ndithangati ndikuwera maso ndi kuyang'ana ijeni kuwerenga ma vesiwa so ngati pangakhale wina ondithandizira mkati mwa ulendomo kuwanjirana kuti no ndisamakhenga ndikutanganidwa kwambiri kwa mavesi amene ndikuona pa skrini pa ndioti ndamverezi nde yenera tiziwerenga mchichewamo malingana ndi study yathu kuti ndachichewa. Okay, kuyambirira mu phunziro lathu ntiona kuti tikamaona muzolembera za makalata a Paulo amakondogwiritsa ntchito maonera kuti Khristu mwa inu. Malemba ambiri amakondomanena Khristu mwa inu. So mawu amene wawa kapena kuti katchulidwe ka mawu amene wawa kapezeka muzolembera zambirimbiri ngati somena amalalikira kapena kuti amalembera kalata kwa Efeso pa Efeso 1 verse 3 akukamba ndithu ndi vesi imodzi mwa mavesi amene Paulo amakonda kuyankhula mawu amenewa. Nde tiwerenge Efeso 1:3. Yeah, Efeso 1 verse 3 akunena kuti ulemekezeka Mulungu ndi Atate wa Ambuye wa Yesu Khristu amene anatidalitsa ife ndi dalitso lonse la mzimu mzakumwamba mwa Khristu. Chabwino, nde timvano kuna kuti akuti ifeyo tinadalitsidwa kaye, anatidalitsa mwa mzimu kapena kuti anatidalitsa ndi Atate mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndakuti chifukwa cha chimenecho tikupezeka kuti tikhoza nokumadabwa kuna kuti ngati ndi choncho kuna kuti ndife odalitsidwa kale, nanga madalitso amene tikhoza kuwapeza motani. Komanso tikhale ndikuzindikira kunena kuti pa nkhani ya dalitso kapena kuti madalitso mwina akhristu ambiri pa malingaliro a madalitso pamakhala maganizo osiyanasiyana. So apapo chidwi chathu sichili pa maganizo amene akhristu osiyanasiyana olekanalekana amaganiza kuna kuti mwina madalitso ndi zinthu zimene tikuziona ndi maso zimene zawonjezekereka pa moyo wathu monga madalitso. Pamene madalitso amene tikamba pandona kuti tinadalitsidwa koma kuti mwachani madalitso auzimu, sikuti ndi madalitso amene ndi maso athu amene akhoza kuona koma akukamba zinthu zauzimu. Ndakuna kuti Mulungu adachita kale ndithu anapereka kale madalitso amene wawa, komano pali njira yopezera madalitso amene wawa. Nde njira imene ikupezeka madalitso amene wawa ndi imene tikuona kuna kuti
tisatene kuti njira okay tine kuti madalitso amene akuna kuti tikuwapezawa auzimuwa tikupezana kuti tikupezekanso m'malo akumwamba komano kudzera mwa ndani mwa Yesu Khristu. Titha kuona kuna kuti liwu lija likupezekapo na kuti mwa Khristu koyamba kumene nozaonera ku Efeso. Ndiye kuti chilichonse chimeneno tidzichiona tichipeza cha uzimu tichipezana kuti chikupezeka kudzera mwa Khristu. Tozona kuti no liwu limene liliona kuti mwa Khristu tili kungokhalapo ngati kuti malizitsa ndimeyo kuti ingotha basi kuti ngati kuti mathero a ndime kapena a vesi komano ikuyikidwapo chifukwa kuti ndicho chinthu chachikulu chimeneno chili chofunikira kwambiri mu madalitso onse amene ife tikhoza kulandira kuchokera kwa Mulungu tikuyenera kuwalandira kudzera mwa Yesu Khristu. Tozona kuti sitingapeze chilichonse kapena dalitso lililonse kwa Mulungu mwa ife tokha kapena mwa njira ina kapena inzake yoposera Khristu kapena kuti mwa Khristu. Ndiye kuti tikamaonanso Efeso 2 verse yake ya 6 akupitirizapo ndithu pamenepopo nkhani ngati yomweyi yakupezeka kapena kuti yakupeza zinthu mwa Khristu. Efeso 2 verse 6 akunena kuti ndipo anatiukitsa pamodzi natikhazikitsa pamodzi mzakumwamba mwa Khristu. Ndakuti anatiukitsa pamodzi. Ndiye kuti pamene akuti anatiukitsa pamodzi tikudziwa kale kuti Khristu Yesu kumulandira timalandira mwakufa ndi kuuka koma m'madzi mchifanizo cha madzi kapena mu ubatizo. Ndakuna kuti pamene ife tsopano tidala kufa ku matupi ku chikhalidwe kapena kuti chibadwi chauchimo, pamene tidafa tidaukitsidwa ndi pamodzi natikhazikitsa pamodzi mzakumwamba mwa Khristu. Okay, point yafuna nena kuti kapena tibwereze chonchi kuukitsidwa ndi kukhazikitsidwa pamodzi mzakumwamba mwa Khristu. Sezinaona kuti ifeyo kutembenuka mtima kwathu kapena kuti kusinthika kwathu kapena chivumutso chathu tikuchilandira kudzera mwa Khristu. Sezinaona kuti point kapena kuti amene ali oyimirira zonsezi zimene tikhoza kulandira madalitso kaya chiyanjano chathu ndi Mulungu timalandira kudzera mwa Khristu. Nde point imeneyi Paulo amayikambakamba kapena fundo imeneyi amayikambakamba Paulo nakuti zonse tizilandira mwa Khristu Yesu. Nde tikhale tikupitiriza kuti pamene Paulo tikumupeza kuna kuti fundo yake yokhwima imachokera pa fundo imene yena kuti mwa Khristu. Sizona kuti ingakhale akuti m'malo akumwamba mutha kulingalira kuna kuti kumene kukupezeka Mulungu tikhoza kulingalira za kumene kukupezeka angelo ndakuna kuti ingakhale tikupezeka tikukhala nawo m'malo amenewo koma mwa Khristu Yesu. Ndekuti akufuna kufotokoza choonadi kapena chilungamo chonena kuti umoyo wa Khristu Yesu kapena umoyo wa Mkhristu osati Khristu Yesu koma umoyo wa Mkhristu ukudalira pakulumikizika ndi Yesu Khristu. Umoyo wake wa Khristu kapena amene ali otsatira wa Yesu Khristu ukulumikizika kapena kuti chidaliro chake chikudalira pakulumikizika ndi Yesu Khristu. Sezinaona kuti zili ngati kuti munthu akamayenda kumene mapazi akupita manja asamakhala akupita komweko, kumene chiwalo makamaka thupi lonse likupita ndi chiwalo china chilichonse makhala chikupita kuteko komweko. Ifeyo ngati mpingo wa Khristu tikamati mpingo wa Khristu ndikukhulupirira apapa malingaliro athu akupita mu channel chowongoka kuna kuti mpingo wa Khristu ndi ana amene ndi a Mulungu ali ndi mzimu wa Mulungu ndi amene akupanga mpingo wa Khristu. Ndeno monga mpingo wa Khristu akuti ndiye mutu, ifeyo ndi thupi, ifeyo aka Khristu. Ndekuna kuli konse kumene mutu kulunjika komwe konse thupi lonse lilunjika kutiko kumene koko. So ifeso tikupezeka nawo
m'malo akumwamba chifukwa cha ndani? Khristu amene ali khala pakati wa ifeyo ndi Mulungu, amene amatidzera mwa mzimu wake. Ndipo ifeyo kulikonse kumene Khristu ali, ifeyo so tili kumeneko. Tili kumeneko motani? Mtima wathu kapena kuti chiyanjano chathu, kulumikizana kwathu ndi kwakukulu kuona kuti ndi Mulungu tikudziwika pamaso pa Mulungu, ndipo Mulunguyo akutidziwa. Chifukwa chani? Chifukwa choti pali mzimu wake umene ukukhala mwa ife. Mwachidule mawu onena kuti mwa Khristuwo, zonsezi zikuchitika chifukwa cha Khristu Yesu. Mwa Khristu Yesu kusonyeza kuti kupanda Khristu Yesu sitingapezeke, mwachidule sitingadziwike kwa Mulungu. Tikudziwika kwa Mulungu chifukwa kuti Khristu ndiye amene ali mkhala pakati kapena chikatikati cha chilumikizano chathu pakati pa ifeyo ndi Mulungu. So mfundo zimene zizi Paulo chidwi chake chilipona kuti tiyang'ane kuna kuti zonsezi tikuzipeza koma kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Ndeno ngati Khristu ndi moyo wathu, ndiye kuti kulikonse kumene Khristu ali ifeso tikhala kutiko kumeneko. Tikaona 1 Korinto 15:45 palinso nkhani yosangalatsa ina yake kapena kuti fundo yosangalatsa. Right, 1 Korinto 15:45 akuti kotero kwalembedwa, munthu woyamba Adamu anakhala mzimu wa munthu, Adamu wotsirizayo anakhala mzimu wa kulenga moyo. Chabwino kuti timvetsetse kuti kukhala mwa Khristu kukutanthauza chani, tiyenera kuti koyambirira timvetsetse kuna kuti Adamu woyamba kapena kukhala mwa Adamu. Tikati Adamu aliyesa kudziwa mwina popeza kuti kudai ulongosola bwinobwino kuti kodi ma Adamu awiriwo ndi chani, koma tikhazire kwa Adamu woyamba. Apopo zingatona kuti tukamba za anthu awiri amene sakungonyamula dzina ali monga Adamu, koma kuti chifuna kuti Adamu woyamba pa zimene zitanchitikira iyeyo zikuyimira za Adamu wachiwiri amene ndi Yesu Khristu, monga amene tikuona akufotokoza apa 1 Korinto 15:45. Of course apa sadatchule dzina kuna kuti Adamu wachiwiri ndi Yesu Khristu, koma tiona komanso fundoyi ikupita be komweko kuona kuti Adamu wachiwiri akuti ndopereka chani? Ndopereka moyo, kapena kuti uchifukwa wina akuti adakhala mzimu wa moyo pamene wina adakhala wopereka moyo. Ndiye kuti tikuona kuti pali Adamu woyamba amene adayikidwa munda wa Edeni, kodi iye amapereka moyo? Mupezana kuti Adamu samapereka moyo, kapena kuti mzimu samakhoza kupereka mzimu mwa munthu kuti akhale munthu, chifukwa amene amapereka mzimu ndi Mulungu. So tipezana kuti pa vesi iyi amene ayenera kupereka mzimu ndi ndani? Wina amene akhoza kupereka mzimu ndi ndani amene akumidwa ngati Adamu? Tipezana ndi Yesu Khristu, fonda amene anabweranso mu fomu ya thupi kapena mu chionekedwe cha thupi ndi kudzakhala monga munthu. Ndakuona kuti iyeyo Adamu wachiwiriyo kapena kuti Adamu amene ndi otsirizayo akuti ndi amene ali opereka chani? Opereka moyo. Chabwino ndeno ndimanena kuti notimvetsetse kuna kuti kukhala mwa Khristu kukutanthauza chani. Tinena timvetsetse kaye kuti kukhala mwa Adamu amene ndi uyuyu wa mu Edeni, amene anatulutsidwa mu Edeni ndi kutani, kapena kuti kukhala mwa Khristu mwa Adamu amene kapena mu chifanizo cha Adamu ndi kutani, kuti tikakhoze kumvetsetsa kuti kukhala mwa Khristu kukutanthauza chani. Nde choyambirira tikhala tikuona kuna kuti mapenyedwe athu ayang'anira amene Adamu woyamba adachitira atachotsedwa mu munda wa Edeni muja. Tiona kuna kuti kusiyana kwa awiriwa Adamu ndi Yesu Khristu. Yesu Khristu sanabwere ku dziko kuno nakhala ndi mkazi kapena napatsidwa mkazi monga Adamu adanchitira, komanso sadampatse territory, malo amene Khristu akhoza kumalamulira. Iye anangofika ngati munthu
komano chimene chikumpangitsa kuna kuti akhale Adamu achiwiri kapena kuti omaliza ndi chifukwa chona kuti zimene zidali mkati mwa iye kapena chimene chidali mkati mwa iye imene ndi mzimu wa Mulungu ndi ntchito imene adayigwira ali pa dziko pano komanso pamene adanyamuka kupita kumwamba. Ntchito imeneyo ndi imene ikumuyimirira kapena kuti ikumuyenereza kuti akhale kapena kuti atchedwe Adamu achiwiri. Ndiye kuti Adamu woyamba ali ngati chifaniziro cha Adamu achiwiri amene ndi Yesu Khristu. Adamu ndi chifaniziro cha Yesu Khristu. Ndiye kuti tikufuna tione kuna kuti kukhala mu Adamu woyamba ndi kutani. Tiyambe tawerenga Aroma 5 verse yaka 14 amene tikutsepsereza ndi nkhani ya 2. Aroma 5 verse yaka 14 amene akunena kuti komatu imfa komatu imfa inachita ufumu kuyambira kwa Adamu kufikira kwa Mose, ngakhale pa yonse amene sanachimwa monga mwa machimwidwe ake a Adamu. Ndiye fanizo la wakudzayo. Chabwino ndeno chinthu chosangalatsa kwambiri pa verse imene inena kuti tikupezano kuna kuti Adamu uja wachiwiriyo ndiye Yesu Khristu. Adamu woyamba ndiye Adamu amene anali mu Edeni muja. Ndakuna kuti kuchokera ufumu kuchokera pa Adamu kufikira pa Mose akuti imfa idachita ufumu kapena kuti imfa pamene idalengezedwa mu Edeni, nthawi yomweyo kufikira na nthawi ya Mose imfa idali idakalipo mwachidule, tchimo lidali lilipo kufikira na nthawi ya Mose. Ndiye kuti pameneno akuti ngakhalenso iwonso amene sanachimwa monga mwa machimwidwe ake Adamu ndiye fanizo la wakudzayo. Akupitiza ndi mawu amene akuti fanizo la wakudzayo tipitiza kuwerenga musimu koma tikhazikike pa lemba ili. Akuna kuti ngakhale nthawi imene kumaperekedwa lamulo imfa nkuti idakalipo kapena kuti uchimo nkuti ulipo, chifukwa pamakhala malingaliro osiyana ona kuti tchimo linaonekera bwinobwino pamene malamulo 10 adapereka pa phiri la Sinai. Pamakhala mikangano imeneyi pamene ena amanena kuti yayi laonekera ku Genesis chifukwa kuti Adamu aphwanya lamulo, potero kuna kuti so lakhala ngati panali zii kufikira na nthawi ya Mose pamene Mulunguso akufuna apereke kuna kuti ndifuna ndikudziwitseni tchimo. Komano tikaona malingana ndi fundo yapo akuna kuti izofezo tchimo lidalipo kale, ndipo mbonolo kuti tchimo linalipo ndi imfa, chifukwa tchimo linalengezedwa ndi imfa kuda kuti ukadza ya chipatso cha mtengo wapakati udzafa ndithu. Kuyimira kuna kuti nthawi imene wamvera chimene wina akunena kapena Satana akunena ndi kusiya kukhulupirira mawu a Mulungu aja, nthawi yomwe chifukwa Mulungu ndiye moyo, munthu opanda mzimu wa Mulungu ndiye kuti ali mu gawo kapena kuti mchikhalidwe kapena kuti mu state ya imfa. Ndiye kuti iyeyu ndi thupi lopanda mzimu wa moyo wa Mulungu. Ndiye chinalengezedwa nthawi imene kuna kuti ukadzati walekana ndi ine udzafa ndithu. Ndiye imfa yakhala ikuchitikadi kufikira na nthawi imeneyi ya Mose, yakhala ikuchitika akuti ngakhale kwa iwonso amene sanachimwe monga mwa machimwidwe ake ndani Adamu, kapena kuti tchimo lawo silinadze monga mmene lidadzera mwa Adamu. Motani Adamu tchimo adachita kulilandira kuna kuti alilandire ndi kulivomera kuna kuti akhale mchikhalidwe cha tchimo. Pamene kwambira nthawi imene iye akuyinena kuti nthawi ya Mose kufikira na ngakhale leroli anthu sitichita kusankha tchimo kulisankha, timangobadwa tikale mu tchimolo. Ndiye nchifana kuti pali kusiyana machimwidwe Adamu ndi machimwidwe
anthu ameneno akutsatira Adamu ndakuti ngakhale machimidwe awo ali osiyana koma imfa ikuchita ulamuliro chifukwa yonena kuti yonseyo ndi chani okay ikuchita ufumu ponsewo chifuna kuti lonselo ndi tchimo kapena kuti ndi umoyo opanda mzimu wa ndani wa Mulungu. Nde titakuona kuna kuti fundo imene ndi yaikulu kwambiri pakukhala mwa Adamu woyamba ndi fundo yonena kuti munthu amene alibe mzimu wa Mulungu. Munthu amene alibe mzimu wa Mulungu ndi munthu amene ali mchikhalidwe cha uchimo kapena kuti ali mu tchimo chifukwa chonena kuti chikhalidwe cha umoyo wake mkati mwake chidzinkakamiza kuchita machitidwe osiyanasiyana amene dziko lapansi amene ali mu dziko lino lapansi amene ndi osagwirizana ndi Mulungu. Ndiye kuti pamenepa tikufuna kufotokozera kuti ingakhale nkhani yonena kuti munthu adziwa tchimo chifukwa choti pali lamulo ikufotokozedwa pamene pona kuti ingakhale panalibe lamulo tchimo limachitikabe. Ingakhale panalibe kuti usade usaphe anthu nthawi imene amapha ndipo sikuti samadziwa kuna kuti pali vuto lina lake lalikulu mkati mwawo koma samakhoza kuzindikira kuti kwenikweni tikhoza kulipanga hando bwanji. So Mulungu ndi amene anakhazikitsa njira yakuthanirana ndi tchimo kapena kuti kuthanirana ndi vuto limene limapezeka mkati mwathu chifukwa anthu kuyambira nthawi ya Adamu kufikira na nthawi ya Mose amazindikira ndithu kuna kuti pali china chake mkati mwathu chimene chili chovuta kwambiri kulimbana nacho. Amazindikira chifukwa ngakhale lero lino munthu amene akukhalabe mwa Adamu woyamba vuto ilili amalipanga experience chifukwa kuti iyeyo adapatsidwa vuto lija nefode adapatsidwa akukhalabe mu vuto lija namalimbana nalo akhoza kuoneka munthu mwamaonekedwe ngati kuti alibe vuto lililonse koma mwachilungamo yekha akakhala pa yekha amazindikira kuna kuti ineyo ndili china chake chimene chimandivuta kwambiri chimene sindingakhoze kulekana nacho. So chifukwa cha chimenecho anthu ambiri ena amene sadazindikirebe plan imene Mulungu adakhazikitsayo amayimenya kapena amamenyana nayo mu njira zosiyanasiyana. Ndipo menyana nayo mu njira zosiyanasiyana zinthu zoti sizitheka zimakanika ndithu chifukwa chena kuti sizidakhazikitsidwe kapena kuti si chinthu chimene chikhoza kutha chifukwa chena kuti wayesera kuchita kanthu kena kake kuti ulimbane nacho koma chimatha mwakukhala mwa Adamu wachiwiri kapena mwa Yesu Khristu. Ndiye monga tidamba nkuwerenga kuna kuti tikupezeka mwamba kapena malo akumwamba kapena munza kumwamba mwa Yesu Khristu. Koma tipezekamo bwanji? Tipezekamo mu kudzera mwa Yesu Khristu mwa chikhulupiriro. So nzona kuti munthu amene sapanga exercise chikhulupiriro kapena kuti sazindikira chikhulupiriro kapena kukhazikika mchikhulupiriro sangakhoze kukhala nawo za kumwamba kapena tifotokozera kuti chikhulupiriro tidafotokoza ma lessons ya ambuyo mu and ma lessons amene akhala kubwera apa pakati kati apa akhala kufotokozerabe point yonena kuti ifeyo tiyenera tibadwe mwatsopano kuti tikhoze kupeza mzimu wa Mulungu kapena kuti kukhazikika mu chiyanjano ndi Mulungu. Tibadwe mwatsopano. Tikabadwa mwatsopano chitibadwitse mwatsopano ndi chikhulupiriro. So ma lessons osewa amafuna panga cover pa nkhani yonena kuti tikhale mwa Yesu Khristu. Sapa tikunenaso kuti munthu amene ali mwa Adamu woyamba payekha sangakhoze kuchita bwino kapena kuti sangakhoze kufika kwa Yesu Khristu chifukwa kuti wayesera kuchita aka ndi aka kuna kuti afike kwa Yesu Khristu koma chifukwa wapanga salenda kapena kuti wadzikhuthula kuti ineyo ngolephera pamaso pa ndani pa Yesu Khristu amene chifanizo cha Adamu amene iye akumira Adamu wachiwiri amene wabwera kuti apereke moyo kapena kuti apereke mzimu wa moyo mu thupi lililonse limene silidalandire Yesu Khristu koma lili kufuna litalandira Yesu Khristu lapanga salenda miyoyo yawo kwa Yesu Khristu mwachikhulupiriro. So
miyoyo imeneyi imakhala kuti ndiyokonzeka kuti ipatsidwe chinthu chimenechi chimene ndi chisomo, mzimu wa Mulungu kukhala mwa inu, mzimu wa Yesu Khristu kukhala mwa inu. Ndekuti mmene Yesu Khristu adayendera pa dziko lapansi kugonjetsa mayesero osiyanasiyana, kukumana ndi zinthu zimene zidakakhoza kumuchotsa pa ubale wake ndi Mulungu, koma iyeyo tifuna kuti ali ndi mzimu wa Mulungu adakwanitsa kuyenda mu zonsezo kufikira na ife adakhalabe okhulupirika. Choncho mwa Yesu Khristu ifenso tifuna ngati manena kuti kulikonse kumene Khristu akupita monga hedi kapena mutu wa thupi lonse, ndekuti ifeyo monga ziwalo tsopano za Yesu Khristu amene taphatikizika kwa Yesu Khristu timakhoza tsopano kutsatira munjira imene Khristu adayenda. Ndekuti mayeso amabwera, zovuta zolepheretsa zimabwera pa njira, koma chifukwa kuti Yesu Khristu ali pambali pathu ndi chifukwa chokhacho chimene timakhoza kudutsa mavuto onse kapena kuti mayeso onse kapena chilichonse chimene chikubwera kuti chikatigwetse mphayi chikatichotse pamaso pa Mulungu. So kukhala mwa Adamu opanda thandizo lochokera kwa Mulungu imene ndi mzimu wake, ndekuti vuto lina lililonse limene lizibwera mwa munthu, yeso lina lililonse limene lizibwera mwa munthu lizikangobwera kuna kuti lilimbikitse choyipa chimene chili mkati mwake munthu, ndekuti sangakhoze yekha kuti aime alimbane nacho chinthu chimene ndi tchimo. Ndekuti muphunziro likhati kuwunikira kwambiri kuna kuti kuliona vuto la kusakhala mwa Khristu kapena kuti la kukhala mwa Adamu oyamba posazindikira njira yeniyeni ndi kumalimbana nayo wekha. Ndekuti tipeza kuti vuto limene lolo ndi lalikulu chifuna kuti pali wina amene ndi Mbuye amene tsopano amagwira kuna kuti sungakhoze kusuntha pa iwe wekha. Chifukwa china chilichonse step iliyonse imene udzitenga upita mastepa awiri mbuyo ubwera mastepa atatu, upita mastepa awiri chitsogolo ubwera mastepa atatu mbuyo. Toziona kuti ulendo sukutheka. Ndeno kukhala mwa Adamu oyamba ndi kumeneko kuna kuti kukhala opanda mzimu wa Mulungu. Tikukamba za kukhala mwa Adamu oyamba chifukwa tikufuna timvetsetse za kukhala mwa Yesu Khristu. Nde tinawerenga kwa Aroma 5 verse yaka 14 ndaba tulenge 1 verse yaka 19. Aroma 5 verse 19. Aroma 5 verse yaka 19 akuna kuti pakuti monga mwakusamvera kwa munthu mmodzi ambiri anayesedwa ochimwa, chomwecho ndi kumvera kwa mmodzi ambiri adzayesedwa olungama. Ndakuna kuti pakuti makamaka monga mwakusamvera kwa munthu mmodzi pakuti ambiri anayesedwa ochimwa, chomwecho kumvera kwa munthu mmodzi ambiri adzayesedwa olungama. Mwa Adamu akanti ambiri sakutanthauza kuti sakuyima ndi kumakamba za anthu ena ake kapena kagulu ka anthu ena ake, komano akukamba za gulu lonse la wanthu. Pali nthawi zina maonera kuti ambiri mwina amatha kuveketsa ngati kuna kuti akunena za kagulu kena kake kaya kusiya gulu lina, koma chimene amafuna kunena Paulo apa amayimirira anthu onse kapena kuti mtundu wonse wa anthu. Pomasulira lemba limene lili mu Chingerezi limabwera m'malo mongoti mmene ama ndi the many, ndekuti kuyimirira kuna kuti ambiri, akamati ambiri kapena kuti gulu lonse kapena kuti anthu onse. Chifukwa chani? Kuchokera mwa Adamu tikubadwa anthu tonse, tifuna kuti kuti ndifeyo atimana kuti ine abale anga ndi awa, ine abale anga ndi awa, koma tonse tikamapitabe kumbuyo kwa mbiri ya wanthu tikapeze kuna kuti tonse tikuchokera kwa kholo limodzi. Ndi akuna kuti akamati ambiri sakusankha kuna kuti uyiwayi, tonse tikuchokera kwa mmodzi amene adachimwa, ndipo tonsenso
simalandira chimene cha uchimo posasankha koma pakuchita ndire chifukwa chabadwa. Ndiye kuti mwa Adamu woyamba timabadwa, tikabadwa mwa Adamu ndiye kuti tizingopitirira mbadwa umenewo kufikirana ngati munthu salandira Yesu Khristu. Kubadwa lero ndikukula ndikumwalira osalandira Yesu Khristu, munthu ameneyo atayika ndithu, osati chifukwa kuti yekha adachimwa, koma chifukwa kuti adalandira khalidwe la uchimo, ndipo chifukwa adalandira khalidwe la uchimo licha amapitiriza kukhala mu khalidwe limenelo chifukwa kuti ndi chibadwa chake limene iye alili. Mumaona nthawi zina mmene amachitira galu, ngati mona khala ndi chidwi, galu amakhoza kumadziluma yekha, kapezoti wangokhala kenako akutembenuka kudziluma. Nthawi zina amatha kuyiwala kuna kuti ndi thupi lake lomwe, amangozindikira kuti wadziluma kuti yekha akulira. Ndi mmene munthu amene alilibe mzimu wa Mulungu alili, kudzipweteka yekha modani iye ali mu condition yovuta kale, nde olatesira kuchita china chake chinthu china chake chabwino, mapeto ake ovulayo amakhala iye mwini, amakhala kuti akuyesera za chinthu chimene sangakhoze kutali kuchichita chitsanzo chabwino kuti mumvetsetse. Munthu akhoza kupereka, anthu nkuona kuti wapereka, koma mtima wake kumunsi koma nona ngano mmene ndapereka munthu ineyo sinkadapangira chakuti komabe basi ndapereka. Mwachidule kudzitsutsa mkati mwake, kapena apeza kuti mwina anali malo amodzi ogwirira ntchito, nde wampatsa mwayi nzake kuna kuti mwina akhale afikepo level ina yake, ndakapeza kuti nzake uchakuchita bwino, kamtima kasanje kama kubwerapo. Izizi zikuchitika chifukwa kuti munthu sadakoze kuti achite sanje, iye khumbo lake kuti amthandize munthu, komano chifukwa kuti mkati mwake muli vuto lina lake, zoti likunkakamiza kuti taona anopemera mwika nzako, chine chake chamba kumanchitira kumanfusafusa kumugundagunda, chimene ndiye vuto la tchimolo, kapena kuti tchimo limene tikutcha kuti mbuyero, chifukwa tikati mbuye ndi amene akulamulira moyo wako, akumakuwuza choyenera kuchita ngakhale sikufuna. Ndiyeno ndi chimene chimakupangitsa mtima kuti uzimuona nzakoja molakwika. So kukhala mwa Yesu Khristu ndikukhalako kumene kukhoze kuthandiza mavuto ngati amene pali mavuto osiyanasiyana ochimo olekanalekana. So kukhala mwa Yesu Khristu ndi kumene kumakhala thandizo lalikulu pakukoza mtima wako kumba kuchoka ku machitidwe akale kukhala machitidwe atsopano. So kukhala mwa Adamu woyamba ndi kumeneku kwa chibadwa, sitisankha, zimangochitika. Mwana kubadwa lero, mwana akukwiya, akutsonya, zinthu zoti waziphunzira kwa yani ndi zinthu zimene amabadwa nazo. Nde pameneno tikuna kuti mtundu wonsewu ukuchoka kwa Adamu, ndiye kuti Mulungu alenga munthu mmodzi, ndiye kuti mwa munthu mmodzi mwapezeka uchimo. Kudzera mwa uchimo wa munthu mmodzi tonse tikuchimwa nawo. Ndiye kuti umoyo wonse wa anthu ndi chifukwa yake tikupeza lemba ililira pa Roma 5 verse yake ya 19 kuna kuti mwakusamvera kwa mmodzi tonse tinayesedwa, kapena kuti tonse tinakhala achifanizo cha nyeyo. Mwakusamvera kwa mmodzi tonse tinakhala ochimwa, kapena tinayesedwa ochimwa. Komano sizidathera pomwe payi, akuna kuti komano mwa kumvera kwa mmodzi ambiri adzayesedwa olungama. Ngapa kusiyanitsa, ambiri adzayesedwa olungama motani? Uyesedwa olungama bwanji? Chifukwa kuti wina wake adagwira ntchito, naifene adagwira ntchito amene ndi Yesu Khristu. So inuyo ndi ineyo pakukhulupirira Yesu Khristu tidzayesedwa wolungama. Ndi chinthu chimene chimachitika, si chinthu chimene chimachitika ayi, kani sichichitika ayi. Kuno tanthauzana kuti
pamene akuna kuti mwakumvera kwa Yesu Khristu. Chifukwa nthawi zina mfundo ngati zizi zimadzamveka ngati kuna kuti mwina pakungokhala ndi kuti ndikukhulupirira Yesu Khristu osakhulupirira chisali chikhulupirirodi, chifukwa kuti mwina kupezeka pa mpingo mwina akapena kuona kuna kuti zimene afuna Mulungu akusunga amene ndikusunga, ndiye kuti pamene popo ndikukhulupirira kuna kuti ndidzetsedwa olungama. Pamene akuti adzetsedwa olungama sakamba za nthawi yakutsogolo, ndi nthawi imene ikuchitika lero lomwe lino, ndipo ndi chinthu chimene munthu akachilandira amava. Ndeno kulandira Yesu Khristu tanakayona kuti ndikubadwa mwatsopano. So ukabadwa mwatsopano umava kuna kuti osati ndi mafeelings, chifukwa Mulungu samveka ndi mafeelings, chifukwa ndi nkhani ya chikhulupiriro, si nkhani ya mafeelings. Chifukwa nthawi zina pali ngati ndikumbukira tili kulamulo tikuyesetsa kuchisunga kuna kuti tikhale mchanjano ndi Mulungu. Ndinali ndimakhala ndi feeling ndithu kavedwe kenaka kuna kuti uzimu kuna kuti ndikuchita zinthu zabwino bwino palibenso vuto lina lililonse. Komano mutha kuona kuti vuto limene limakhala ndoti pamangokhala feeling yona kuti uzimu kuna kuti ndine mwana wa Mulungu, koma in fact ndikudziona kuti si choncho. So ziona kuti chinthu chimene chichi chikakhazikika mwa anthu chimabala maonekedwe kapena kuti kavedwe komava ndithu kuti ndikuchita zinthu zauzimu. Ndifanira kuti za Mulungu si tikamanena kuti umava kuti uli mwa Khristu, sikuti umava chifukwa cha mafeelings ako, koma chifukwa cha amene akuyankhula mkati mwa iweyo. Khristu mawu ake sasowa, kapena kuti voice ya Mulungu sisowa. Munthu aliyense amene akuyankhulidwa ndi Mulungu mkati mwake amadziwa kuna kuti uyu ndi Mulungu. Ndipo munthu amene sali mwa Khristu ungakhala akuoneka omwe machitidwe akusunga zinthu zambirimbiri napanga claim una kuti akuzisunga, koma lili bodza amadziwanso kuti akuchita bodza, nde pamakhala ka feeling kamene kakwamava kauzimu. So sitikukamba za ma feelings amenewo, tikukamba za kuva kumene Mulungu akuyankhula mkati mwa moyo wa munthu amene walandira Yesu Khristu. So aliyense amene ali mwa Khristu amava kuti ali mwa Khristu, ndipo amava amakhala mwa. Brother, sorry, natumiza message ku inbox. I think you can check it. Okay, sorry, nali na choka kaye yango ndipange maximize ndekuti screen yangaye, then ndipange check. Okay, ngati ili bota panga nijeni chifukwa nsaname ndikhoza kudziwa kuti nditha kupezera patipo pa screen panga pa message yanuyo. Okay, It's okay. Alright. Ndimana kuti Mike amene mukugwisa ntchito mwaika pa kola la shate, then mafuna kuti muna kuti asintha abwere pa mabatanipo. Yeah, madisa mabatanipo. Yeah. Musi pang'ono. Ya pamenepo. Indeed. Yeah, address. Okay, then I think okay, then ndipitiso kuti ndikueleka pamene ndinali. Okay, ndimanena kuti kuchokera mwa makamba za kuva kulankhula kwa Mulungu. So timanena kuti umava munthu voice ya Mulungu osati ma feelings chabe. Feeling imatsatidwa chifukwa kuti Mulungu ali pamene popo, koma tinena kuti pali feeling ina kapena uzimu ina opaka ona kuti sukhali zenizeni, koma umakhala kuti ufuna zioneke ngati zenizeni. So zimenezi zimanchitikira kwa munthu amene ali kuti akupaka, zimanchitikira kwa munthu amene adakali mu vuto ilili akuyesera kuti athane nalo, koma sikutheka. Koma amene ali mwa Yesu Khristu salimbana ndi kuthana ndi vuto lifo isangathe munthu ina aliyense, koma mwini wake Yesu Khristu amalimbana nalo vuto lija. Nde tikupitizana kuti pa machitidwe 17 verse 26 tikapitiriza kuwerenga kuti zikuti bwanji. Okay,
pankhani be tikupitiriza werenga vesi pankhani yakuna kuti tikuchokera kwa kholo ali modzi. So chimene adanjira Adamu ife tonsenso anthu timachita njira chiticho chimene chocho. Machitidwe 17 vesi yake ya 26. Okay, verse 26 akuti no, ndipo ndi mmodzi analenga mitundu yonse ya anthu kuti akhale ponse pa nkhope ya dziko lapansi, atapangiratu nyengo zawo ndi malekezero akukhala pawo. Ndiye kuti akuti ndi Mulungu yekha amene analenga mitundu yonse ya anthu. Chifukwa pa point iyi tikubwera pa point imeneno timakamba kuna kuti panamveka ku Aroma kuja 5 kuna kuti ambiri ndiye timafuna kuna kuti tidzadzitse kapena kuti kuchitirabe umboni kuna kuti makamba za gulu lonse. Ndipo kamba za gulu lonse apa pakupitiriza kuti ndi mmodzitu amene adalenga mitundu yonse ya anthu, amene adalenga Ayuda, amene adalenga mitundu Amoabu, Ahelene, mtundu uno uliwonse wa anthu ndi mmodzi. Ndipo tonse pamaso pa Mulungu ndi wanthu. So pamene amati ambiri samayika kagulu kena kake ka anthu, amakamba za gulu lonse kapena kuti mitundu yonse ya wanthu. Chifukwa amene adasiyanitsa mitundu ya anthunso ndi Mulungu yemweyo. Kumbukirani ingakhale ziyankhulo zathu zinalekana pa nsanja ya Babele, mitundu ya anthunso imatsatira malingana ndi zikhalidwe komanso chiyankhulo. Chikhalidwe chimatsatirana malingana ndi chiyankhulo chimatsatirana malingana ndi chikhalidwe cha anthu, mtundu wa anthu kumene anthu akukupezekerako. So ndi Mulungu amene adapanga izi zonse. Ngawa kamanena kuti nonse munachimwa sakunena gulu la anthu lina lake, kapena kuti mwa Adamu tonse tikhala tilandira kapena kuti tiyesedwa ochimwa, akutanthauza gulu lonse sakusiyapo ngakhale mmodzi. Ndakuna kuti akuti kuti akhale ponse pa nkhope ya dziko lapansi adachita dala Mulungu nakuti tisakhale pamodzi tibalalikane, wina akhale ena akhale continent ya Asia, ena akhale ku Europe, ena akhale ku Africa, chifukwa anafuna kuti tisefukire pa dziko lonse lapansi, tisakhale pamodzi pa chifukwa chimene iye mwini adaona. Ndakuna kuti ndipo anapangiratu nyengo zawo ndi malekezero apo khala pawo. Ingakhale malire awo pokhala pa anthu adachita kupanga Mulungu, akudziwa malire a dziko lapansi tingotero kuna kuti mmene ndabalalitsa akatherapo molingana ndi plani yake. So pamene akukamba za nonse munachimwa sakusiya ngakhale munthu mmodzi kapena kuti mtundu umodzi wa anthu, akukamba za ife tonse. Kusenzera kuti pamene akamba za ife tonse ndiye kuti amene sotifunikira thandizo ndi tonse. Nde tiona kuna kuti pokamba za nkhani imeneyi tiona kuti ndimutemera kuti tipeza kuna kuti tifukule mbiri ya wina aliyense mpaka na mbiri yakalero tikapezera kuna kuti kholo lathu ndi mmodzi amene ndi Adamu. Ndeno timanena kuti kukhala mwa Adamu kukhoza kukwanitsa kutipatsa kuthekera kwa kumvetsetsa kwa kukhala mwa Adamu wachiwiri amene ndi Yesu Khristu, kapena kuti Adamu wotsiriza. Chifukwa tikati wachiwiri mwina pakhala kuwerenga una kuti kubweranso achita Yesu Khristu ndi wotsiriza, wachiwiri komanso wotsiriza. Ndiye tikamawerenganso Aroma 5 verse ya 18 akupitiriza una kuti akupitirizapo nkhani imene iyi yachibadidwe kapena kuti upeze Aroma 5 verse 18 anena kuti chifukwa chake monga mwakulakwa kumodzi kusutsa kunafikira anthu onse, chomwechonso mwa chilungamitso chimodzi chilungamo cha moyo chinafikira anthu onse. Ndeno tikupeze kuna kuti Baibulo imatanthauza kuna kuti chitsutso chathu ifeyo ngati tili otsutsidwa tikutsutsidwa ifo cha ndani cha Adamu. Tikamalenga Aroma 8 verse ya 1 I think ndi omweyo pamene amanena kuti
amene ali mwa Khristu Yesu alibe kutsutsidwa, koma yemwe ayenda mwa mzimu osati mwa thupi. Ndava kuna kuti ndeno tidziwa bwanji kuna kuti munthu ali mwa thupi? Tizindikire kuna kuti munthu amene ali wachibadwidwe cha Adamu, ameneyo akhala nawo otsutsidwa chifukwa cha munthu mmodzi amene anabweretsa kulakwa, amene ndi Adamu, ameneno kutsutsa kunapangitsa kuna kuti kufikire ifeyo anthu tonse. Ndakuna kuti ndendende mmene zachitikira Adamu, kuna kuti mwakubadwa mwa Adamu tonse ndife otsutsidwa. Ndiye kuti tikafike mwa Yesu Khristu, kapena kuti tikafike ku chilungamo cha Mulungu, ndi mwa Yesu Khristu, koma mwa Yesu Khristumo ndi mwakubadwanso. Sonza kuna kuti ngati mwa Adamu timabadwa, mwa Yesu Khristuso tibadwa. Ndi chifukwa yake pali kumvetsitsa kapena kuti fundo zimene Khristu amakhala kamba kuna kuti amamuwuza Nikodemo mubadwenso mwatsopano. Achina Paulo adakhala akulalika zimenezo kuti choyambirira anthu atembenuke mtima abadwenso mwatsopano. Ndiye kuti mwakubadwa ndi mmene timalandiranso chilungamo cha Mulungu mwa Yesu Khristu. N'chifukwa yake kuna kuti chilungamitso chimodzi, chilungamo cha moyo, chinafikira anthu onse kudzera mwa mmodzi amene ndi Yesu Khristu. Ndiye kuti tikupeza kuna kuti chisomo cha Mulungu chili mwa Yesu Khristu. Ndeno Mulungu adachiona ichi chikukhala chinthu chabwino kwa ifeyo anthu, mtundu wina uliwonse wa anthu, kuna kuti njira yokhayo imene ndiyakupulumukira, njira yokhayo imene ndiyakubwereranso mchiyanjano cha Mulungu, munthu ndi Mulungu mchiyanjano chawo, ndi mwa Yesu Khristu yekha. Chifukwa njira ina iliyonse inayezedwa kuna kuti ndiyoperewera, ingakhale imene adayika pa Sinai ndithu idayezedwanso kuna kuti ndiyoperewera. Ndimachita chidwi ndi zokamba za chipembedzo ena kuna kuti pakuwerenga malemba a Paulo akapeza kuna kuti Paulo ngolakwitsa kapena kuti anabwera kusokoneza Chikhristu chifukwa cha zimene amayankhula malemba akewa, zimene amalembera mipingo. Ndakuna kuti iwowo abvera Mulungu chifukwa zidalembedwa kalekale ku pangano lakale. So chimene amatsutsa ndiona kuti akuti Mulungu sadzitsutsa yekha, sanganena kuti wakhazikitsa chinthu ndikuziphwasulaso yekha. So ndikamba fundo imene tionera kuti tione kuna kuti mwakubadwa mwa Yesu Khristu ndi mmene munthu amapezeka ndi ali mchiyanjano ndi Mulungu. Pamene tikapita kuzolembera za pangano lakale tikapeza kuna kuti njira imene anthu amakhala chifupi ndi Mulungu yakubadwa mwa Yesu Khristu, pamaidzera mwa zinthu zoonekera komanso zinthu zoyenera kusunga, zimene zinayikidwa ngati malamulo kuti anthu azisunge. Ndiye chimodzi zimene amakamba achipembedzo ndi mdulidwe. Ndakuna kuti Paulo akutsutsa mdulidwe pamene Mulungu akukhazikitsa mdulidwe. Koma lotonera kuna kuti apapa chikatikati cha anthu onse, chipembedzo chilichonse chimene chimatsata malamulo, chikatikati kapena chiyambi cha zonsezi chikwambira pa mdulidwe. Tifuna kuti aliyense amene alodulidwa ndi amene amayenerekezeka kusunga chilamulo cha Mulungu. Izi ndo kuti panopa mipingo ambiri inena kuti mdulidwe ndi tapeza kuti ndi ubatizo. So ubatizo ndi umene uzitipatsa kuthekera kusunga lamulo kukhanga tikuti akutha wandulidwewo. Koma achipembedzo amunena ndithu kuna kuti yayi munthu Paulo uyu akutsutsana ndi Mulungu. Ndakuti kodi ifeyo ndi Paulo tivere ndani? Tivere Mulungu, tivere Paulo? So point iyi amabwera momutsutsa Paulo chifukwa chani? Paulo amamutsutsa chifuna kuti utumiki umene Khristu akuyenda nawo panopa atatha kunguza mwatu muthofu onse aja, adakapeza kuna kuti munthu amene akhoza kupita ndi uthenga umene Khristuyo amafuna pakuona ndiye ndi mmene amayezera mitima ya anthu, adakalola kukampeza Paulo chifukwa adaona changu chake, kutsikimiza kwake pakuyankhula, komanso adali kuti wapanga experience life ya chilamulo ndipo waiona waigunda makona onse. Koma
pamapeto pakuzindikira Yesu Khristu zinthu zonse zija adakazipezano kuna kuti atatha kuziyeza kufamana kuti zinthu za uzimu umaziyezanso ndi uzimu. So atatha kuyeza mmene amamvera ali mbali iyi yoyambirira ndi mmene akumvera atalandira Yesu Khristu, amava experience ina yatsopano imene singokambidwa ndi mawu chabe kapena kuti kungolalikidwa kungoveka mulaliki chabe, koma imene munthu amayendadi akalandira Yesuyo. Ndi chimene amapanga amalalikira Paulo chinali chimene chocho chimene iye akumva mkati mwake, osati kuti kumva ngati mwa mafeelings mongati unena muja, koma chimene Khristu akuyankhula mkati mwake kuna kuti akakhoze kupereka kwa anthu amene akulalikira. Chifukwa munthu zoti Paulo amayankhula kuti mulaliki wake samalalika mwa mawu okopa kapena kuti kukometsera, iye amapirira chindunji komanso kufotokoza vuto lenileni la munthu kuti munthu akakhoze kulandira Yesu Khristu atatha kuzindikira vuto lake. Chifukwa vuto limene limapezeka panopa Khristu kumene Satana ajirekezi adachita kuti asokoneze ana a Mulungu kwakukulu ndiona kuti mipingo yonse itatsuka idangogwira zokhupirira zosiyanasiyana kusiya chimene malemba akufotokoza pena chindunji cha malemba chilili. Mupeza kuna kuti Paulo akutsimikizira zimene Yesu Khristu adanena kuna kuti kuwauza atumwi aja nthawi imene kuwauza kuti ndikadzatumiza Nkhoswe Mzimu Woyera adzanena chilichonse kapena adzakuphunzitsani ngakhale chimene sindingakhoze kuyankhula lero. Ndiye kuti nthawi imeneyo amazindikira kuna kuti olo ndidapatsa izizi anthu asaziva malingana ndi chikhalidwe chawo kumenenso akuchokera anthuwa. Ndi amazindikira kuna kuti sangakhoze kukhuthula zonse zifukwa zauzimu sizilandirika ndi thupi kapena kuti munthu wa natural man, munthu amene alibe mzimu wa Mulungu sangakhoze kumvetsetsa zinthu zauzimu. Kufikirana patachitika chisomo ichi kuna kuti Pentecost yachitika, mzimu wa Mulungu waperekedwa, ndipo ifoti waperekedwa chisomo cha Mulungunso ndi chochulukira kuna kuti anthu ambiri atati amvereko mawu a Mulungu aja. Chifukwa kuti uthenga kubwera ndi mphamvu ya Mulungu, anthu adziva osati kungokopeka mtima koma adzizindikira vuto lawo lenileni kuna kuti akamabwera ku uthenga wabwino akakhale kuna kuti akumva kusintha kwenikweni kumene munthu amakusowa chimwire na Adamu. Ndetipeza kuna kuti Paulo ndamene adapatsidwa uthenga wodzaza kwambiri kuna kuti akakhoze kufotokozera dziko ndi kuti wina aliyense amene akumva ndi kukhulupirira uthenga wa Yesu Khristu wachoonadi ukafikire pena paliponse. So ifo ndi anabwera ndi chenicheni ndifayekwe munthu amene akufuna kukhala mu zakale ndamene akubwera kutsutsa zonse zimene Paulo akuyankhula. Chifukwa chona kuti wasankha kuna kuti akhale mu zakale komanso sifo cha chisankho chokhazi komanso kuna kuti chifukwa kuti Satana njerekezi sakufuna kuti choonadi chichibe chiveke ngati choonadi, anthu adziva koma asamachikhulupirire chifukwa kuti akuvanso zinthu zina zimene zidayikidwa kale monga step yoyamba yachipulumutso. Ndemona kuna kuti chimene chidayikidwa ngati sonyamukira pa chipulumutso kapena kuti plan ndondomeko yoyamba yachipulumutso lero lino chakakhala ngati chimene sichikusokoneza ndondomeko yachipulumutso. Chisazo Mulungu waika chilamulo chonse kuna kuti at least anthu amvetsetse chinthu china chake kuti akamabwera ndikuna kuti simungakhoze kupanga panokha anthu aonedi kulephera kwawo. Koma lero lino anthu kulephera kwawo kutenga ngati kotani kozolowereka, then chifukwa azolowera chinthu chija tsopano akukhoza kusutsa chenicheni ingakhala akuvadi kuti ndi chenicheni. So izizi zimachitikanso ngakhale nthawi yatomwe kuna kuti panali uthenga weniweni umene ndongofotokoza mwasimpo kuti Khristu mwa ine, ndipo ine muli ndi vuto anthu amene simulandira Yesu Khristu ndi anthu amakana kuti ife tilibe vuto. Zikutsemu ndi lero kuna kuti munthu amadzikanira kuna kuti ayi ndilibe vuto ndimasunga koma muchilungamo akudziwa kuti sakusunga. Ndeno Paulo akunena kuti pofuna kufotokoza nkhani ya maadamu awiri akufuna kutsimikizira kuna kuti munthu sungakhoze kukhala mchenjero ndi Mulungu chikuchitingateke opanda Yesu Khristu. Kukhala mwa Yesu Khristu ndi kusiya ntchito zako zonse pambali ndi kuyamba kutsata Yesu Khristu. Ndeno tipeze kuna kuti
monga mmene timawerengera vesi yathu kuna kuti makamaka tiwerenge 2 Korinto 5 vesi ya 17 sitidayiwerenge imene akukadzadzisira ndithu Paulo pa nkhani imeneyi ya munthu mwa Khristu Yesu. 2 Korinto 5 vesi ya 17. Right, verse 17. No. Chifukwa chake ngati munthu aliyense ali mwa Khristu ali wolengedwa watsopano, zinthu zakale zapita, taonani zakhala zatsopano. Chabwino nde tikumvano kuna kuti munthu amene ali mwa Khristu ndithu ngolengedwa mwatsopano. Tinzoti ka experience yatsopano kapena kuti mulendo wako wakuyenda wa moyo wako watsopano umachitika pokhapokha pameneno munthu ali mwandani mwa Yesu Khristu. Sungakhale iweyo watsopano chifukwa chake zakale sizingatheke. Chatsopano chimabwera ndi chatsopano. Pangano lakale lidapita linakhala ndi chatsopano. So pangano lakale lidachidwa kukazindikitsa Adamu woyamba ya vuto limene alili. So pangano latsopano likubwera chifukwa chakuna kuti anthu tsopano akhalenso atsopano chifukwa chakulandira Yesu Khristu. Panakhala kusintha uku tikunena kuti pamafuna paonekere mooneka ndi maso ngakhale mozindikirika kuna kuti munthu amene akufuna kumvetsetsa za mulungu woona azitha kuzindikira ndi kuona kusiyana kumene kuliko pakati pa pangano loyamba ndi pangano latsopano. Chifukwa kuli kusiyana ndithu kwakukulu. Pangano loyamba likusiyana kuna kuti ndi la ntchito, likukufunsa kuchitachita, likukufunsa zambiri kuti uzikwaniritse. Pamene pangano latsopano silikufunsa zambiri. Ndiye kuti ndi chimodzimodzi Adamu woyamba ndi Adamu wachiwiri akuyimirira Mbuye amene akuyenda kulamulira mkati mwa miyoyo yake. Adamu woyamba akuyimirira Mbuye amene timakhala mchitidwe chimene titifuna, timafuna tichite chabwino koma timaganiza. Tikuona kuti tili mu Adamu amene sangakhoza kukwaniritsa, kapena tili ndi Mbuye amene iyeyo chimene akufuna ndi choyipa chokhachokha. Ndiye kuna kuti tikamanya kuti choyipa chokhachokha, tikati choyipa anthu amatenga yosenga kuti kuba kwabwino kutokuti ayiba mafoni kuiba ndenge chabwino chani chikutama anthu amasiyanisa modelo kuna kuti chabwino Trust pamene loko yese ukuveka pasi kwambiri. I don't know Frederick, umumva bwana? akuveka muno bwino koma one kuti I don't know kaya ngakhadi vuto ake ngakhadi I don't know battery muno bwino nawo jeni la ya abuko wasiya kuti kutekera kuveka koma ano makhangati kuti khangati battery kuti kala mic kaya ndachani sindikuziwa koma anyway utopitiriza kuveka usiyapo mpaja mic imene naika paja yeah Abo bonde I do not know man. Kapena utagweza mic ya phone. Kwanda abo bonde ukuveka komano mwapasi basi ndi I think itaisa microphone ya phone yo uziyankhulira patali pompa microphone imene ali uzimise mic ya ujeni a speaker ujeni a microphone itaisa kwa kupitiza kuphunzitsa toni
Well, our one day it's okay. Our one day okay. Ingoika ni maiki yo basi. At least amafika kwa basi. Tongeka maiki yo basi. I think kupita kwa mapeto. It's fine. Ingoika ni maiki yo kayo ikapakulala. Okay. I don't know my headsets walimikizaso kujen kufoni. Okay, wajose my headsets hiyo. Wige mic ndi phone yotayo basi. My headsets wajose. Ya ndi isano kulumikiza mic hiyo. I wonder uli clear eno. I wonder everything is in clear. Vudo nali mic uje my headsets hiyo. And I think next time we do zango upitiza mic ndi phone basi. Okay. Hapo ndates zikuveka bwino kwambiri kuposa so piliriza namwe. Okay. Chabwino. Abiri zabe kuveka bwino. Very clear. Okay. Okay, mic anali bebu bwino ndekuti furo nala jeni ya ma headset hiyo. Okay, ndendi timalize modele. Nkani ya ma Adamu ajiwiri I think ende kuli kwambiri komano tingopanga kava kochepaku ndekuti tidzaionaso kuno bwino mbalina kumapeto. So apa timalizeno modele kuna kuti okay taona za Adamu oyamba kwambiri ndi kukhala mwa Khristu pang'ono chabwino ndeno fundo yathu yotsiriza mu phunziro limene lili ikhaleona kuti kudzera mwa kubadwa ndi mmene tikupeza ano chiyanjano chathu ndi Mulungu. Ndikuti kudzera mwa kubadwa ndi mmene tikupeza chiyanjano chathu ndi Mulungu. Taona kuti mwa kubadwa kwa Adamu vuto limene tili nalo komanso tikuonano tsopano kubadwa kumene tikhale nako kapena kuti tibadwe mwa Yesu Khristu. Munthu amene atabadwa mwa Yesu Khristu chimene amachipeza. Tikamona Yesaya 9 verse 6 bali verse imene ndi yosangalatsa chifuna kuti no tikuona kuti pamene tikubadwa mwa Yesu Khristu chikuchitika ndi chani. Yesaya 9 verse 6 pakuti kwa ife mwana wakhanda wabadwa, kwa ife mwana wamwamuna wapatsidwa, ndipo ulamuliro udzakhala pa mapewa ake, ndipo adzamutcha dzina lake Wodabwitsa, Wauphungu, Mulungu Wamphamvu, Atate Wosatha, Kalonga wa Mtendere. Chabwino tikamona Yohane 3 verse 16 amanena kuti pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi napatsa mwana wake wobadwa yekha kuti Yesu akukhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Ndikuna kuti kwa ifeyo kudapatsidwa Yesu Khristu kuna kuti tikhale nawo moyo wosatha. Ndakuna kuti inzomwenso akunena Yesaya kuna kuti kwa ifeyo kwabadwa akuti kwabadwa mwana kwabadwa mwana kwa ife wamwamuna mwana wamwamuna wapatsidwa. Ndakuna kuti ife adatipatsa Yesu Khristu mwachidule ndipono ulamuliro akuti udzakhala mdzanja pa phewa lake ndipo adzamutcha dzina lake Wodabwitsa, Wauphungu, Mulungu Wamphamvu yonse, Atate Wosatha, Kalonga wa Mtendere. Ndati kamona mavesi apa pa Yesu Khristu akuyikidwa mataito angapo. Tikamona pa mataito apo akuna kuti ndi Wodabwitsa. Mabadwidwe a Yesu Khristu kapena umoyo wa Yesu Khristu unali wodabwitsa kumene ngakhale kubadwa kwake ngakhale kumwalira kwake umoyo wake unali wodabwitsa ndithu. Wauphungu uphungu takhala tikuona m'malemba mu moyo umene Yesu Khristu adayenda. Komanso akuti Mulungu Wamphamvu, Atate Wosatha. So mataito amene wawano akubwera pa chifukwa pali maganizidwe agulu losiyanasiyana limene manena kuti Mulungu ndi mmodzi komano amadzigawa patatu. Chifukwa cha malingiro amene wawa akabwera pa vesi lili
amanena kuti ndi Yesu yemweyo amene adali kumwamba ngati Atate, ndi Yesu yemweyo amene anabwera pansi ngati mwana, ndi Yesu yemweyo amene akubwera ngati mzimu, of which chiphunzitso chimenecho nchobalalika, chifukwa kubalalika kwake kunaona kuti ngati angakhale mmodzi yemweyo funso pa mafunso amakhala pambirimbiri ona kuti anthu atha kufunsa nkupeza kuti zikungu abalalitsa, chifukwa Khristu amapemphera akhoza kuti amapemphera kwa ndani ngati ndi mmodzi yemweyo, ndi mapemphero ake amapanga pretend amanama. Ndiye kuti kuchokera pa vesi apa anthu amalingalira kuna kuti ndiye kuti Khristu ndi yemweyo, akutifota ali yemweyo dzulo lero ndi mawa mpaka nakalekale, ndi amanena kuti ndiye kuti ndi Mulungu Atate, Mulungu Mwana, Mulungu Mzimu yemweyo. Ayi, pamene akuna kuti adzakhala wa Mulungu wamphamvu komanso Atate osatha, tikamapita kwa Hebrew tikapezana kuti ndi Mulungu Atate amene adamutchanso Yesu Khristu Mulungu. Kuna kuti kwa inu Mulungu mpando wanu wachifumu apatsidwa zinthu ngati zimenezo. Mukawerenga Hebrew 1 mukava khani ngati imeneyo, Atate adampatsa Khristu title ya Mulungu. Chifukwa chani? Chifukwa ndi mwana wa Mulungu. So apaso akupereka akunena kuti kwapatsidwa mwana kwa ifeyo tsopano. So zili ngati kuti kwapatsidwa chipulumutso chanu. Chipulumutsocho chikuchokera kwa ndani? Kwa Mulungu. Amene akubwera kwa ifeyo ndi ndani? Ndi Mulungu. Chifukwa chani? Ndi mwana wa Mulungu. Akugawana mzimu umodzi. Ndakuna kuti akupitizana kuti ndi Atate wosatha. Nangano akukhala Atate chifukwa chani? Kudzerano muphunziro ili la Adamu awiri, tsopano ndi pamene tikhoza kuunikirano bwinobwino kuna kuti ndi kuvomereza kuna kuti Yesu Khristu ndi Atate wa ifeyo anthu amene tapatsidwa afe, chifukwa chimene aperekera mwanayu kwa ife anthu ndi chifukwa chonena kuti tili ndi vuto, ndiye tufunika titsogoleredwe mu njira yoyenerera. Atitsogolereyo ndi ndani? Ndi mwana wa Mulungu amene wapatsidwa kwa ife, ndiye ameneyoyo ndi amene akhale Tate kapena tinene kuti Tate wa anthu onse amene adzimutsata iye kapena adzimkhulupirira iyeyo. Chitsanzo chabwino tikuna kuti Adamu ndiye kholo la wathu, tikakhala tabadwa monga mwachibadwa cha mwa Adamu chimene chimapezeka mwa mabanja, chifukwa anthu amabadwa kudzera mbanja. So kudzera mbanja ndi zomwe tikunena kuti zikuchokera kuti kwa Adamu. So nzakuna kuti chibadwidwe cha munthu wa uchimo chimapatsiridwa kuchokera kwa makolo. Makolo akupatsidwa kuchokeranso kwa makolo awo, iwonso akuchokera mpaka na kwa Adamu. Pamene no chibadwa cha umoyo wa Chikhristu kapena umoyo wa chiyanjano ndi Mulungu chikupezeka chifukwa pali Yesu Khristu. So chifukwa pali Yesu Khristu, Tate wa onse amene adzikhulupirirawa ndi Yesu Khristu, ndiye utate wake ukhala osatha ndithu. Chifukwa chani? Mbiri idzakhala yosewalika mpaka na kalekale ya chipulumutso cha munthu, ndipo Tate wa anthu amene wapulumutsa anthu ndi Yesu Khristu. Ndifukwa yake akuna kuti ndi Atate osatha, ndi akupitirizenso kuna kuti kalonga wa mtendere. So title ya kalonga wa mtendere I think sidafike, chifukwa chimene nduti sidafikire nchona kuti kalonga ndi ndani? Ndi prince, ndikukhulupirira choncho. So prince pamene pali prince kandi palace iliyonse kukakhala kuli prince ndiye kuti kuli king. So ngati kuli king ndiye kuti amene ali wolamulira kumene koko ndi mfumuyo. So prince ndi umulwa kapena kuti amati heir of heir kapena kuti wolandira nawo kaya muchiyati khozoti chani amene alina kuti adzakhale mfumu kapena titero. So Yesu Khristu akhala kalonga bwanji popeza right now si kalongayi, panopa ndi mbuye kapena kuti amene ali tikhozoti chani mbuye amene akuyang'anira kapena kuti akuyendetsa za chipulumutso chathu panopa ndi Yesu Khristu. Chifukwa chani tikutero? Tikupeze kuna kuti akuti pamene Khristu amatumizidwa ku dziko lapansi, ulamuliro wapatsidwa pa phewa lake. Tikamaona ku vesi kuna kuti ulamuliro wakhala pa phewa lake. That means iyeyo ono ndi amene wapanga tikhozoti mwina tikhozo yankhula ngati kuti Mulungu amuloleza kuna kuti nyengo imene itsopano
utsogolere ndiweyo china chilichonse. Ndifukwa yake tipezona kuti Yesu Khristu atatha kukalandiridwa pamaso pa Atate nkukhala kudzanja lamanja la Atate, ndi tanthauzo lona kuti akupatsidwa mphamvu yakuna kuti tsopano alamulire, akoze, komanso atsirize mbiri ya dziko lino lapansi. Ndifukwa chake kumeneko adalongedwa ngati mfumu. Ndifukwa yake timati ambuye wathu Yesu Khristu. Tiona kuna kuti tikati ambuye, mbuyo muso kupangano lakale Mulunguso timamutcha ambuye. So akutchedwa ambuye chifukwa chake kuti ndi amene akuyang'anira kapena kuti akutenga mbali yayikulu kwambiri pa chipulumutso cha anthu moonekera. Chifukwa chani zikuchitika moteromo? Chifukwa chionera kuti chifukwa cha chilungamo chimodzi chokha, chionera kuti pali nkhondo pakati pa mafumu awiri, ufumu wa Satana ndi ufumu wa Yesu Khristu. So kuti point imene verse 2 ifuna kuti mafumu awiri amene wawa ndiona kuti Satana akulimbana ndi Mulungu pa nkhani yona kuti kukhala ndi mzimu wa Mulungu ndi kukhala umoyo osakhala ndi mzimu wa Mulungu, ongokhala ndi knowledge yakuna kuti munthu akhoza kuchita chabwino popanda Mulungu. Zomwe amauza yina Adamu ndi Hava kuna kuti mudzakhala ngati milungu, wakudziwa zabwino ndi zoyipa. Chifukwa chotani? Chakungosankha kuna kuti mulekane ndi Mulungu pakudya kapena pakutsutsa chimene Mulungu atani wakhazikitsa. So tipeza kuna kuti point yakuli nena kuti mukhale opanda Mulungu, mukhala abwinobwino, sipakhala vuto lina lililonse. Pamene Mulungu point imene akutsutsa chifukwa simene adazikira zinthu kuti zikhale choncho. So chifukwa cha chimenecho tikupeza kuna kuti chifukwa cha mkangano wawo, mkangano umene ndi wa pakati pa Satana ndi Mulungu, mkangano ngokulu ndithu umene sungangotha pakuwina pakungotengedwa nkugwira nkukauchedwa. Chifukwa ndi kuti pamene chilungamo sichikhala chaoneka. Chilungamo chionetsere umoyo wa Mulungu, chilungamo chionetsere umoyo wa Satana njirekezi, opanda umoyo wa Yesu Khristu kapena kuti mzimu wa Mulungu titero. Ndiye chifukwa cha chimenecho tipeza kuna kuti pakhala maphunziro ambiri ofotokoza kwambiri za izi ndikungodzera chifukwa chofuna kulumikiza pa nkhani yonera kuti watenga ulamuliro Khristu pa phewa lake. Ndiye tikuna kuti chifukwa cha mafumu awiri amene wawa zapezeka kuna kuti payenera pakhale umboni okwanira kuna kuti ufumu wa Mulungu umayendera ndi mzimu wa Mulungu, ndipo munthu atha kupangidwa control ndi mzimu wa Mulungu mwaubwino. Pamene ufumu wa Satana kungodziwa kokha kuna kuti ichi nchabwino ichi nchoyipa sikungakhoze kuthandiza china chilichonse. For wina aliyense pa dziko lapansi amadziwa kuna kuti kuchita ichi nchoyipa, kuchita kwabwino, koma munthu sakhoza kuchita chabwino ifuna kuti alibe mzimu wa Mulungu. So tipeze kuna kuti Yesu Khristu ndi amene adakhala chida cha Mulungu kuna kuti aonetsere umoyo oyenda okapena kuti umoyo okhala ndi mzimu wa Mulungu phindu lake. Pamene Satana njirekezi ayeneranso kuti akhale ndi choonetsera kapena kuti chida chake chakuonetsera kuti ufumu wake ndolongosoka. Ndiye tikamaona bwinobwino chifukwa tiona kuna kuti Mulungu amakhala ngati kuti akusintha ndondomeko za zinthuzi, osati kuti iyenda amene akusintha kapena kuti iyenda amene akusintha kapena tifotokozona kuti akuna kuti apa pasipali bwino tike chonchi koma kuti akukoza ndondomeko iyi malingana ndi mmene akufuna akaonetsere chilungamo. Ndiye sangakuuzeni kuna kuti ndinu oyipa musadonetsere kuyipa kwanu, ndiye kuti zikhala zopanda ntchito makuuzani kuti ndinu oyipa. Ayenera kuti munthu aonekere kuyipa kwake, ndakuonekera iyenso mwina akhale mboni akuna kuti ine ndinu oyipa, ndikufunikira Mulungu. So neso mbali ya Satana ngati munthu asankha ufumu mmene mwakusankha aonetsere kuna kuti ine ndikhoza kukhala bwino popanda mzimu wa Mulungu ndipo anthu aone. Ndiye tikupezana kuti Khristu ndiye chida cha Mulungu, Satana ali ndi zida zake. So mu ulendo woyamba tipezana kuti tikamati tchimo ndi mbuye, ndi mbali imodzi kapena kuti chida chimodzi chachikulu chimene Satana njirekezi chili mdzanja lake. Kapena tinene kuna kuti Satana akamaona mmene anthu akuvutikirana ndi uchimo, sikuti ndiyeyo tidakamba kale mphunziro lake kuna kuti ndiyeyo amene tikhoza mutcha tchimo, si iyeyo chifukwa tchimo kusowa mzimu wa Mulungu. Chifukwa Yesu ali mkhalidwe la uchimolo, komano iye ndi influencer, koma chinthu chija ndi chake sinanga ndiye originator oyambitsa chinthucho kuna kuti ife tikhala anthu opanda mzimu wa Mulungu. So zoti munthu wina aliyense amene alibe mzimu wa Mulungu ndi mwana wa Satana. Nchifukwa Khristu amati ananjoka ine
amakhala ngati mawu achipongwe koma amafotokoza za chenicheni chimene anthu ali. Ndiye kuti mbuye wa anthu amene alibe mzimu wa Mulungu ndi Satana. Koma ndifuna kuti paonekere tu yeniyeni n'chifukwa yake tikunena kuti tchimo si Satana. Zikuvetsetseka bwinobwino. Satana ali ngati kuti amene ndi oyang'anira mmene tchimo adzingolipanga influence tchimo lija kuna kuti lifikire ambiri adzioneka adziva kuna kuti alibe mzimu wa Mulungu, adzichita machitidwe awo onyasitsitsa kapena onyasa osiyanasiyana mitundu yolekanalekana. Chifukwa chani? Chifukwa kuti ali ndi mbuye wawo amene akupanga influence. Pamenenso Khristu ndi tu ya Mulungu, yukhala tu motani kapena kuti chida motani, ndi amene akuphwanyira fundo imeneyo na kuti munthu sungakhala wopanda mzimu wa Mulungu. Ndiye ndi amene wabwera kuna kuti ayime kutsutsana ndi fundo ya chimo icho, ena kuti iweyo ngati ufuna kukhala ochita bwino, machitidwe abwino, mapenyedwe abwino, ku mtima wako ukhale mumtendere osamadzitsutsa-tsutsa, ndiye kuti ukhale ndi Khristuyo. Influencer ndi Mulungu. Mulungu ndi amene kukuchokera zonse za ubwino kudzera mwa Khristu. Ife tikulandira mwa Khristuyo chifukwa kuti ndiye nkhala pakati wakulandira zinthu zimene zochokera kwa Mulungu. Nkhala pakati wakulandira zinthu zimene ndi zochokera kwa Satana ndi tchimo, kusowa mzimu wa Mulungu. Ndi kumene kukupangitsa kuna kuti kukhale ngati nkhala pakati pa iweyo munthu ndi Satana njerekezi. Satana adzingokupanga influence, ziwanda zikupanga influence kuna kuti ukhale possessed ndi iwo chifukwa kuti iwo libe spirit ya Mulungu. Pamene Khristu mwa ife Mulungu adzikhoza kupereka bwinobwino kutipanga influence kukhala ana ake kapena kuti makhalidwe abwino, kukhala mtendere, komanso mitima yathu khala yokozeka chifukwa chona kuti pali Khristu pakati pathu amene pakudzera madalitso onse amene akuchoka kwa Mulungu. So tikunena kuna kuti apapa akuyima ano Khristu ngati mbuye chifukwa cha ntchito imene akugwira papa. Ndi chifukwa cha ntchito imene akugwirayo watenga ulamuliro, chifukwa yake tikamawerenga Ahebrew tipezona kuti akumpanga qualify kapena kuti akumuyenereza kuna kuti kwa inu Mulungu kwapatsidwa mpando, ndodo yachitsulo kuti iphwanye adani anu onse ndi kwayika kupasi kwa mapazi anu. Ndiye kuna kuti zikati zatha zonse pa vesi lina ndangoliwala Paulo ngati ndisakulakwitsa adanena kuna kuti adzabwezera zonse kwa Mulungu. Chifukwa idzakhala ntchito ya chipulumutso cha inu ndi ineno yafika pa mathero, zaonetsedwa, ufumu wa Satana waonetsedwa, ufumu wa Mulungu waonetsedwa. So chimene choyenera chotsalira ndi chani? Ndi moyo umeneno ndi wopanda uchimo. Ndiye pomadzafika pamenepo ndi pamene Khristu akupanga handover umbuye kubwezera kwa Mulungu. Pamene akubwezera kwa Mulungu iye ndi priest. Yes. Ndi 1 Corinthians 15. Okay, 1 Corinthians 15. Yeah. Okay, tiwerenge koma chifukwa choti anthu ena akhala kumvera ndebe afuna atadziwa kuna kuti vesi yo ichokera patipo. 1 Corinthians 15. 1 Corinthians 15. Okay. Tipa pezi pakuti ngati akufatsa kutsidwe ndi Kristo anapakuti ndikuni ngati tembekeza 1 Corinthians 15 koma patsa tukumangafuna okay winatsata kufa kutsidwa. Okay, ndakuti tipange source. Okay, ndikuyambira pa verse 24. Okay, verse 24. Yeah. Pomwepo pali chimaliziro pamene adzaperekera ufumu kwa Mulungu ndiye Atate. Atatha kuthera chiweruzo chonse ndi ulamuliro onse ndi mphamvu yonse, pakuti ayenera kuchita ufumu kufikira atayika adani onse pansi pa mapazi ake. Adani otsiriza amene adzathedwa ndiye imfa, pakuti iye anagonjetsa zonse pansi pa mapazi ake. Koma pamene anena kuti zonse zagonjetsedwa, kuzindikirika kuti sanawerengepo iye amene anagonjetsa zonse kwa iyeyo. Verse 28. Ndipo pamene zonsezo zagonjetsedwa kwa iye, pomwepo mwana yemwe anagonjetsedwa kwa iye amene anamugonjetsera zinthu zonse, kuti Mulungu akhale zonse mu zonse.
Chabwino ndathokoza kwambiri chifukwa cha vesi imene lili chifukwa nde yachitira umboni komanso sinanga ndi chinthu choti wina amvera tsiku lina so pamakhabe kuti nanga vesi lili patipo so titanongona kuna kuti apapa ndi fundo yonse yafotokozedwa bwinobwino chifukwa chimene akuchitira izizi kuna kuti Khristu akhale mbuye zafotokozedwa pomwepa akuti chifukwa kuti Mulungu afunika akhale zonse mu zonse so kapena kuti akhale odzaza kumvetsetsa kwathu kapena kuti vuto limene linabwera lija lona kuti lomuloza Mulungu kuti ndiye vuto la kuna kuti sakupereka ufulu komanso muzikuoneka ngati zabodza kuti munthu amakhadi ndi moyo wabwino chifukwa ali ndi mzimu wake zonsezo zimene zidakhala zikuchitidwa akumpanga accuse Satana ajerekezi nchifukwa yake Mulungu adapereka mwana wake Yesu Kristu kuti angonjetsere zonse ndi atatha kugonjetsa zonsezo akuna kuti pamapeto pake tiona kuti no Mulungu ayenera kuti akhale zonse mu zonse kapena kuti kutsirizike chilichonse chioneke ndi maso a anthu ifeyo anthu mdziko lino lapansi angelo ndi zolengedwa zonse za nzeru zimene Mulungu adazilenga zikhale ndi umboni onena kuti umoyo umene ife tiyenera kukhalamo ndi umoyo wolandira mzimu wa Yesu Kristu kapena kuti ngati tikufuna kukhala anthu abwino tikufunika tikhala abwino ifeyo kuti pali mzimu andani wa Mulungu mkati mwa ifeyo so tiona kuna kuti akuti pakumaliza kwa mphamvu ndi ulamuliro ndi zomwezi zimene akumpatsa ku Yesaya kuna kuti akumpatsa ulamuliro akumpatsa mphamvu akumpatsa utate ndi akuna kuti chonsechi chayikidwa pa plani yonena kuti agonjetse kapena kuti aike pansi pa mapazi pake adani ake so tikuona kuti pala adani angapo amene ayenera Khristu achite nawo ndeti kupeza kuti pali tchimo ndi pali imfa Satanaso njerekeza amene koma imene samutchira ndi chani apa chifukwa kuti iye tikuna kuti akuyimaso ngati mmene ali Mulungu kuti aweruzidwe ifwa Mulungu ali pounguzidwa chifukwa ndi chiweruzo chimenecho kuti kodi Mulungu uyu ndi zonadi umoyo wake ndi umene ukutipangitsa kuti ife tikhale anthu abwino chomwechonso Satanaso aweruzidwe kuna kuti kodi umoyo kapena kuti zimene Satana wazibweretsa ndi zonadi zimatha kuchitikadi so zikayikidwa pa balance kuyezedwa nde zidzaoneka of which panopa ndi zooneka kale koma chifukwa kuti Mulungu sadumphira zinthu akufuna kuti chilichonse chioneke kuna kuti inu ndi ineyo komanso kandi ngelo kandi ndani achitire umboni ngakhale Satana mwini ndati kuwezana kuti pamenepo zikadzatha zonse Mulungu akubwezeredwa zonse kapena Khristu akuzisiya zonse tsopano pa mapazi a Mulungu kapena kuti pamaso pa Mulungu komano sikuti iyeyo akutanthauza ananena kuti sakuweredwa nawo ngati kuti na Yesu zatha kuti mwachidule ngati kuti alibe ntchito ngati kuti anali chituwu chongogwiritsidwa ntchito iyeyo ali ndi position yake yokhazikika imene ndi position yake yomwe inera Khristu ndimene tikupeza kuna kuti ndi kalonga wamtendere prince so ngati ali kalonga ndekuti mfumu umene kubwerawo tsopano atate ndiye olamulira koma kalonga ndi Khristu kapena kuti prince wa kingdom ya Mulungu ndi Yesu Khristu chifukwa chani ndi mwana wa Mulungu munthu sukhala prince kapena sukhala kalonga usali ndi magazi achifumu so Khristu akukhala kalonga chifukwa kuti akugawana ndi Mulungu mzimu umodzi ndifuna kuti atate ali monga atate ali ndi moyo mwa iye wokha anapatsanso mwana kuti akhale ndi moyo mwa iye yekha so zinaona kuti ndi spirit ya Mulungu yokha ikhoza kupangitsa kuna kuti Khristu akhale ndi moyo mwa iye yekha chifukwa iyeyo anabadwa mwa Khristu mwa atatewo adachoka moyo wake udachoka mwa atatewo chifukwa chake ali qualified kapena ali woyenezeka kugwira ntchito iyi mpaka na pamapeto komanso kupatsidwa title yake imene ndiyo mukhala kuna kuti iyeyo ndi prince kuyambira kukale ku eternity ku nthawi zosawerengeka Khristu adali prince ndithu tikamaona ku Daniel tikapeza zimenezozo kufika so ku eternity Khristu ndi prince komano nawo akuonjezedwa kuti kalongano wamtendere chifukwa cha ntchito imene waitani waigwira si prince wambaye chabe koma ndi kalonga wamtendere chifukwa chonena kuti zonse zakhala pakhala bata pakhala mtendere chifukwa kuti ntchitoyi yagwirika koma kudzera mwa iyeyo Yesu Khristu ndati takuona kuna kuti Adamu wachiwiri ntchito yake nje ikulu kwambiri imene ifeyo
kuti tiyeze ndi ntchito zathu kuti tidziyeserabe kumafananiza kuna kuti atikhoza pa ife tokha kuli ngati penano kuyikana ntchito imene Khristu uja adagwira. Zili ngati kuna kuti kholo likumuuza mwana kuna kuti khala pasi ndikakulirira ndakuna kuti yayi ndikalima. Akudziwa kuna kuti munthu sangakhoze kuchita zinthu zifukwa kamba apa alekera apa kantchito kang'onong'ono pamene ntchito imene ifunika kugwiridwa ndi munda wonse sikapisi ka mundayi. So ifeyo tisadzithembe kapena tisanene kuti tikuthandiza Mulungu ntchito. Ifeyo sitingathandize Mulungu ntchito. Malo athu kapena kuti ntchito ya ifeyo ndikungozindikira malo athu kuna kuti chikhulupiriro chathu ndi chimene chikufunikira pa Yesu Khristu. So ngati tinganene kuti tichita makani kuna kuti tisungebe kapena tisungebe malamulo a Mulungu kuna kuti tikhalebe olandika pamaso pa Mulungu, kapena tikachita izi ntchito izi zachifundo tikatero ndi pamene Mulungu akutilandira, tikapanda kutero ayi inu sinu ana a Mulungu. Ayi zimenezozo zimabwera pokhapokha pamene munthu walandira mzimu wa Mulungu, kaya ndi kupereka kaya ndi mtima wabwino kaya ndi china chilichonse chimachitika chifuna kuti chikuchokera pa maziko onena kuti Khristu ndi amene akunyamula zonsezo kapena kuti akuchita zonsezo mkati mwewe. Chifanana kuti yese wakuchita ndi wakufuna ndi wakuchita zinthuzo ndiye Mulungu mwini osati ife anthu. Ndiye point ya amene malo a ifeyo mwa Adamu wachiwiri amene timabadwa ndi onena kuti tikhale ana. Tikakhala ngati ana mufumu wa Mulungu chifukwa kuti ufumu wa Mulungu liwatilotere tachichepere anthu amtima osakhala wamatukutuku kapena kuti odziyenereza kuti ndikhoza pamene kudzozoti sungakhoze ntchitoyo. Ndakuna kuti tikhale ngati ana mufumu wa Mulungu akungokhulupirira. Ngati mkulu wina adandiuza kuna kuti adandifunsa kuti umadziwa munthu achikhulupiriro kwambiri, of course ankakamba ngati kuthupi osati ngati zinthu zauzimu. Ndiye ndikuti ndayesera kuganiza nditasi ndikumudziwa kuti mwana ndiye ndikuti achifukwa chani ndakuna kuti udzaone kuti ana achichepere kwambiri mwana oti mwinaso sadambe kuyenda untenga udzimponya mmwamba umona asekerera. Ana ambiri amasekerera koma kuti kholo la mwana lione chinthu chija lintutumira chifukwa liyamboganiza kuti koma sagwa nanga akangwetsa kuti zikhala bwanji chifukwa kuti ndi wamkulu akuzindikira akuona koma mwana uja akukhulupirira uno ngati akundiponya mmwamba sakundiponya kuti andigwetse akundiponya kuti andi wake ndiye amasekerera zimamusangalatsa chifuna kuti chikhulupiriro chake chili pa amene akumponya uja kuti amuwakhaso. So ankafuna kupereka point imeneyo munjirina kuti Khristu adankhula kuno kuti tikhale ngati ana, tikhala ngati ana motani popeza ndi fundo imene sweda akhala ngati kuti yumbalalitsa Nikodemo kuna kuti ubadwenso mwatsopano. Ndibadwa mwatsopano bwanji munthu ndine wamkulu? Ndiye chomwechonso Khristu akuna kuti tikhale ngati ana kumvetsera Atate wathu. Khristu akuna kuti chani? Akuna kuti tikhulupirire iyeyo popanda inuyo simungapange kanthu kena kalikonse. Ifeyo tisachite makani popanda Yesu Khristu palibe chimene tikhoza kutani kupanga. Chikufunikira ndi chani? Khulupirirani. Ndiye kuti tikakhulupirira Yesu Khristu ndi kumulola kuna kuti ayendetse moyo wathu, tsopano tidzamva kuna kuti moyo wathu tidzapeza kumasuka komanso mtendere udzakhala mtendere wathu kapena kuti chiyanjano chathu chidzakhala chachikulu pakati pa ife ndi Mulungu. Chifukwa chani? Chikukula bwanji chiyanjano chathuchi? Chifukwa chonena kuti tikumvetsera mawu a Mulungu. Vuto limene lilipo mwa Khristu ambiri ndi kuti amvetsere chimene Mulungu akutani akulankhula. Mulungu akhoza kuyankhula ndinu ndi inenso ngati tamulola kuti atiyankhule. Chifukwa nthawi zambiri Mulungu amatha kuyankhula koma sititha kuzindikira. Chifukwa nthawi zina timanena kuti timatha kunyalanyaza chifukwa kuti sitikuzindikira kuti akuyankhula ndi ndani? Ndi Mulungu. So point yakulu yakukhala mwa Adamu achiwiri ndi kumangomvera chimene Khristu akutani akuyankhula. Ndiye kuti tsiku lina lililonse tiyende ndi Khristu, ola lina lililonse tiyende ndi Yesu Khristu. Tikatero tidzaona kuti ubale wathu ndi Mulungu kukula chifukwa cha nthawi imene tikumpatsa Mulungu uja. So kukhala mwa Adamu achiwiri tapeza kuna kuti ndi mwakubadwa. Ndiye kuti ukabadwa ndiwe mwana wa Mulungu. Adaperekanso mawu amenewo Yesu Khristu ku Yohane kuna kuti iwo onse amene akhulupirira Yesu Khristu adapatsidwa mphamvu yakukhala ana a Mulungu. I think ndi Yohane 1 verse 12 ngati ndisakulakwitsa. Adakamba nkhani imeneyo na kuti ifeyo ngati tikhulupirira Yesu Khristu tapatsidwa mphamvu yakukhala ana a Mulungu.
chifukwa kuti tili ana Yesu Khristu amatikonda chifukwa chani? Mwana amamvera always kwa atate wake. Ngati ife tili anthu omvera chimene Khristu akuyankhula, osati kumvera zimene wapereka kuno kuti zimene zidanenedwa kale kuti sunganize ndizi zimenezo sungakwanitse, chifukwa kuti akudziwa kale mmene anene kuti izizi zisiyeni zipite, chikanganuke chipite chibwero chatsopano chakukhulupirira. Adazindikira kuna kuti ifecho tiyenera ndi kukhulupirira Mulunguyo, chifukwa chikhulupiriro chimabala zinthu zambirimbiri zimene zina sitikakhozaso kuzembekezera tidakakhala tidali mu moyo wakalekale. Koma chifukwa titabadwanso mwatsopano ndi kukhala ndi chikhulupiriro, chifukwa kuti tili ana achikhulupiriro, timamba kuona chimene Khristu amakhoza kugwira mkati mwa ifeyo ndi kumaonekera kunja kwa thupi la ifeyo. Koma zonsezi zikudalira chikhulupiriro chathu chapa ntchito imene Khristu akhoza kugwira mwa ifeyo. Ndiye chifukwa cha chimenechocho kwa phunziro limene lili, I think timire pomwepa nkhani imene ya maadamu awiri. Monga manena kuti ndekulu komano kwa lero timire pomwepa. Sindikudziwa ngati pakhoza kukhala kuonjezera kulikonse maganizo anu komanso kandi mafunso kukonzetsa pena pake pamene mwina sipanamveke bwinobwino. Iyi nditulire kwa abale anzanga, koma ineyo ndi imireka pamene papa.